High paint tutorial na naman tayo guys. Tara, turuan ko kayo. Download nyo lang to sa Play Store. Meron ito. Tapos open nyo lang yung high paint. Punta kayo sa plus sign. Tapos punta lang kayo sa open picture. Pili lang kayo dyan guys. Pili lang kayo ng design na gusto nyo. Album, tapos yung design na gusto nyo, and hintayin nyo lang, then tapos click nyo lang yung tool setting, tapos click nyo lang yung magic sign na icon, then ito optional lang to, yung sharpen. Nasa inyo kung maganda na yung ano nyo, kahit di nyo nabaguhin, pwede nang hindi nabaguhin. Tapos click nyo lang yung icon na copy paste, tapos copy nyo, tapos pindutin nyo yung X, tapos balik na naman kayo sa magic wand na icon, then huge, saturation nyo, baba nyo lang, negative -100, then okay, tapos copy paste nyo ulit, tapos layer, pindutin nyo yung layer, normal, hanapin nyo yung divide, tapos back nyo lang yung X, yun, then balik sa magic wand, hanapin nyo yung Gaussian blur, yan, yun, adjust nyo lang kung okay na sa inyo yan. Then check, tapos save, tapos yun, okay na, ready to print. Maraming salamat mga boss. Ito guys, itong maganda sa high paint, kahit wala kang internet pwede mo siyang magamit, tsaka free lang to. Salamat.